Salam alaikum à tous. Aujourd'hui, petite vidéo sur Nexion après 18 jours de serveur, il me semble. Donc, on est avec la Reaper. Bon, on s'est fait voler le nom. Donc, actuellement, premier classement. On a 600 points d'avance sur les deuxièmes. On domine un peu tout ce qui est PVP, etc. Et niveau farm, bah, pas trop des farmers. Donc, voilà quoi. Dans cette vidéo, je vais vous faire un petit basse-tour de mes richesses, de nos richesses avec la Reaper, mon EC, etc. Et un peu de PvP aussi, avec l'arc, le full menos, etc. en bien. Donc voilà les gars, bonne vidéo. Sinon, je vous fais un petit concours de 30 pièces d'or. Pour participer au concours, il suffit de liker la vidéo en mettant son pseudo en commentaire sur Nexion. Donc 30 pièces d'or, ce qui est équivalent à peu près 180k on va dire. Donc pas besoin de vous abonnez que si vous avez aimé la vidéo, si vous voulez d'autres vidéos. D'ailleurs n'hésitez pas à me dire si vous voulez des vidéos pillage, PvP ou quoi que ce soit sur Nexion. Parce que je compte en refaire. Donc voilà les gars, je vous laisse sur la vidéo. Donc pour commencer mes homes, je vais aller à mon BK que j'ai avec 3-4 membres de la faction. Donc voilà un petit BK tranquille avec quelques PNJ. Voilà, on est plutôt bien. Ici plein de coffres, bon je vais pas tout vous montrer, ça va être un peu long. Machine à potions, deux machines à potions. Ici des coffres sécu. D'ailleurs, je vais faire mon petit sort. Hop, nice. Mon EC sinon. Donc de full cheetah, un peu de creeper, du mana, du tita, etc. Sur moi j'ai un full menos avec un arc. J'ai 153k. Donc je suis plutôt bien sur le serveur je dirais. Sinon farm level 2, soul sand etc. Donc bon, c'est pas fou mais ça fait un peu de monnaie. Bon, sinon mes autres homes ils sont pas très intéressants. Bon, Masca etc. Je vais vous présenter notre FOM un peu. Du coup le FOM c'est notre FOM de début de version. Donc il y a juste les spawners pour farm tranquillement. Et au-dessus il y a des farms complètement explosées. Bon c'est fait à tous les côtés, c'est un peu le bordel. Et donc voilà les gars, je vous laisse sur la vidéo et sur les règles PvP. Sinon bien évidemment j'ai oublié quelque chose, dédicace à Nuisin et à Darkmove qui sont mes petits sur le serveur. Par épée, Isaac. Oh là là. T'inquiète, frère. Non, mais faut le pousser vers là-bas. Arrête de me taper, toi aussi. Arrête de me taper Lightning! Mais si, t'es con quoi, y'a un mur là. Oui, non, mais c'est un petit mur. Bon. J'ai rien eu, j'ai rien eu. Putain, c'est vers Frost, lui. Ok ok. Ah mais moi je crash, c'est chaud hein. Mais ils se posent où les builders? C'est trop chiant. C'est random. Je sais pas, mais c'est deux fois qu'il galère à tuer le dernier, c'est chiant. Écoute, c'est des cibles de merde. J'ai pris plus de girafes à des cibles que des mecs normaux. Oh mon dieu, moi je vais buter, j'ai des quêtes. Ah, moi aussi. Ma quête, je l'ai bien fini du coup. Hein. Ah Si ouais, jamais la faire, moi, mais. j'ai zéro tout, là. Ah non, mais pas les tuteurs, t'as. Il y avait 15 mecs autour. Full menos. Ouais, bah, je vais partir, hein. Je pense que c'est mieux. Je fais que crash. Reste à côté de moi, Nisa. Ouais, ouais. Pas les conversations. Comme ça, quand je reviens dans une semaine, je l'achète moins cher le stuff. Pourquoi tu vas Je où? le rachèterai Dark Moon. Je pars en vacances. Et Darkmove il est gênant à acheter tous les stuff hein. Oh ta gueule, ferme ta gueule, ferme ta gueule. Oui, je pars en vacances. Ça m'a marre. Wesh, il a des stuff. Le baveur, la Ouais, mais là, tu peux le jouer. Ouais, il a pas fait frère. Il a voulu se mettre dessus au final. Il a mis sur lui. Vraiment. Il a pas de lag. Les bâtards. Il va où, il va où, bah, c'est moi je le tue, c'est moi je le tue. Hop là, j'ai tout récupéré. Ils sont venus full iris, les gars. Ah mais va pas, lui. Ouais, je crois que je vais y aller pour 2 stars. Les gars, y'a plein d'avions. Je me suis pour 2 stars. Moi j'ai pour 2 stars. Juste on laisse aucun bac, hein, on en laisse Je aucun suis bac. pour full iris quoi, pour 2 stars. Fais de la place pour pas qu'ils récupèrent ces plots de mecs. Pas qui monte Stitcher.
Mais en fait, Go le KB de l'autre côté, go le KB de l'autre côté. T'as pas de faux iris? Non, pas. Mort. Regarde dans les coffres. J'ai eu les bots, j'ai eu les bots. J'ai eu le casque. Moi, je vais les piller aussi après. Mais des vrais dégâts, c'est vraiment. T'abuses mec, hein, je vais choper. Seul. Ça qui est pas. Putain, mais encore sous PC, wesh. Alors, je crois qu'il y a un mec qui a beaucoup de pièces, hein, parce que. Moi j'ai eu plastron. 5. Il y en a, ils parlent pas trop dans le vocal, mais. Mais. Homo historique, ça veut eu quoi? Et la braque. Rien, User ou. Je l'arrache le boss. Ah, mais tu fight comme ça en 1v1 toi. Non, je l'arrache avec grand merde, ce boss. Ouais, j'ai dit c'est un mal. Bon, fatigue. Il back. Ça va l'enculer. Si, aucun back, aucun back. Aucun back. Iiii. Ah, yes, Zebio, il a mal, hein. Il a mal. Ah, il a mal. Aïe. Aïe. Oh, le break. Oh, le break. Oh, oh, oh. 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 C'est qui me tape? Ok. C'est qui me tape? Il veut back, il veut back, il veut back. Mais il back alors I- qu'il a un extra. I. Ah, je suis mort. Il a trop mérité, il a